Пульницӑсене тухтӑрсемпе тивӗҫтерес ыйту Чӑваш Енре те ҫӗршыври пекех ҫивӗч тӑрать. Ялсенче кӑна мар, хулари сиплев ҫурчӗсенче те врачсем ҫитмеҫҫӗ. Ҫамрӑк специалистсене ӗҫпе тивӗҫтерес тӗлӗшпе республикӑра тӑваттӑмӗш ҫул ятарлӑ программа ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн тухтӑрсене 200 000 тенкӗ параҫҫӗ. Татьяна Викторова Шупашкарти иккӗмӗш больницӑра педиатрта ӗҫлет. Куллен 40-50 ачана йышӑнать. Тепӗр чух чирлекенсем патне килӗрен киле те нумай чупма лекет. Йывӑр пулин те ҫамрӑк специалист кӑмӑллӑ. Пӗлтӗр вӑл патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ. Ҫак программа пирки эпӗ университетра чухнех пӗлнӗ. Ҫавӑнпа та университет пӗтернӗ хыҫҫӑн эпӗ поликлиникӑна вырнаҫма шутларӑм. Ҫулталӑк ӗҫленӗ хыҫҫӑн мана 200 000 пачӗҫ. Ҫак укҫа мана кредита чакарма пулӑшрӗ. Кӑмӑллӑ, ҫак ӗҫ мана питӗ килӗшет. 200 000 тенкӗлӗх пулӑшӑва пӗрремӗш хут профессипе ӗҫе вырнаҫакан 35 ҫула ҫитмен тухтӑрсене параҫҫӗ. Ҫакӑ алла тин диплом илнӗ врачсене самай хавхалантарма пултарать. Эсир урама уҫӑлма тухатри? Урама уҫӑлма тухатӑп. Лавкка еннелле питӗ хытӑ утса, лавккара кефир илеп, чӑк илеп, ҫӑкӑр илеп, киле килетӗп старик патне. Хулари пӗрремӗш клиника больницинче тӑрӑшакан Наталия Иванова та ӗҫе вырнаҫсанах ҫак программӑна хутшӑннӑ. 16-мӗш ҫулта эп ку больницӑна ӗҫлеме кӗнӗ. 16-мӗш ҫултах ҫамрӑк специалист пулнӑ пирки эпӗ тӗп врач ячӗпе заявлени ҫыртӑм та мана 200 000 тенкӗ пачӗҫ. Ҫав 200 000-не эп ипотека ҫине хунӑ. Мана вӑл питӗ пулӑшнӑ. Тухтӑрсене укҫа-тенкӗпе пулӑшакан программа ҫамрӑк специалистшӑн темрен паха. Наталия Евгеньевна суйланӑ ӗҫе чунтан юратнине калать. Ун патне сипленме ҫӳрекенсем те пӳлӗмрен ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа тухаҫҫӗ. Пирӗн ҫӗнӗ тухтӑр питӗ лайӑх, чӑн-чӑнах тухтӑр вӑл. Вӑл пире питӗ лайӑх пӑхать, яланах лайӑх советсем парать. Яланах звонить туса та калать ҫавна-ҫавна тӑвӑр тесе, чирлесе кайсассӑн. Пирӗн пек лайӑх тухтӑр никам та ҫуккӑ пулӗ. Кирлӗ сӗнӳсене веҫ парать пире. Тӗлӗнмелле врач пирӗн. Веҫ пӗлет вӑл. Веҫ малтан пӗлсе тӑрать веҫ. 2016 ҫултанпа ӗҫлекен программӑпа паянхи кунччен Чӑваш Енри 18 ҫамрӑк тухтӑра пулӑшнӑ. Вӗсенчен ҫурри ытли пӗрремӗш клиника пульницинче вӑй хурать. Пирӗн больницӑра вӑн пӗр ҫамрӑк специалист илме пултарнӑ. Кӑҫал вара вӑн иккӗмӗш специалист заявлени ҫырса панӑ ҫак пулӑшӑна илме. Вӑл 200 000 тенкӗпе вӗсем усӑ курма пултараҫҫӗ хӑйсем пӗлнӗ пек. Ӗҫ укҫисӗр пуҫне пӗр хут паракан 200 000 тенкӗ ҫамрӑк тухтӑрсене пулӑшнӑ май пульницӑсене те кирлӗ специалистсемпе тивӗҫтерме май парӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.